Yatiyawinakampi sarant'akipuniyani, jilat kullakanaka. Presidente Asamblea Departamental tuqina Juan Luis Vargas jilataxa k'umiqiwa. Presupuesto La Paz markanaxa wali juk'itakiya irtataskchispa gobernación tuqitxa, sasaw jupaxa akhamata arsuniwayaraki. Asamblea Legislativa Departamental p'iqinchiri Juan Luis Vargas mayt'iwa gobernador Félix Patzi irpiriru nayraqata jank'achañapa POA 2016, kunatix ejecución presupuestaria qullqi aptawixa sinti juk'akichispaya, 154 proyectos de inversión wakicht'atatxa, anchitkamaxa janirawa qallantaskiti luraña 84 proyectos, sinti qhiparawiw utji sawayiwa. Mä sañ munta. Llakiwa ejecución presupuestaria, proyectos de inversión en el departamento de La Paz, 38%. Kuna phaxsinktansa, agosto phaxsi. Septiembre, octubrekiw faltxistu. Uka tiempon gobernadora ejecutañ atiniti, janiw, jilanak kullakanaka. Jank'arisimti, hermano gobernador. Aka medida, kunatixa, hermano gobernador, huelgaruxa mantkixa, amuytaxa políticamente jupaw apnaqi. Asambleísta Vargas amuyupanxa pacto fiscal amuykipañapawa llätunka departamentos, mä aski amtawiru puriñataki. Qullqisitus faltistuti, faltistuwa. Pero janiwa anchita horasanxa caprichopaxa del señor gobernador, caprichas, ¿no? Pero akaxa taqpachaniwa nueve gobernadores del país. Uka uñjañäni, a ver, kunamas mä nueva redistribución de los recursos económicos están. Asamblea Departamental p'iqinchirixa k'umiwayiwa Abraham Paco jaqiru, ch'amanchatapata unxtawinaka jaqkatasa gobernador Félix Patzi irpiriru, aptasa organizaciones sociales tamanakan sutinakapa. Mira, yo lamento mucho, he escuchado en algunos medios salir un supuesto dirigente, entre comillas, el señor Abraham Paco, donde menciona como si él fuese el dueño del departamento de La Paz. Por favor, dejemos de lado ese tipo de aseveraciones. Hablemos con los dirigentes que realmente representan a las organizaciones sociales. No lo conozco personalmente quién es el señor Abraham Paco.